Wel, dwi yn ei chanol i efo yn bell iawn o ganolfan greiddio Meirion. Mae stondin hybu Cu Cymru yma Medi fan hyn. Ti bod yn brysur ofnadwy'n trefnu bob math o weithgareddau, ond o er mwyn dangos i bawb be fyddwn ni'n neud efo'r cig bendigedig yma. Mae gennym ni wsos brysur iawn yn blaenau ni yma. Mae gennym ni lwyfant i mewn y stondin lle mae yna gogyddion o Gymru gyfan yn dod yma i arddangos be maen nhw'n gallu neud efo cig eidion a chi goen o Gymru. A da ni hefyd yn lwcus iawn bod gennym ni Chris Roberts yma hefyd. Ie, wel, da ni tu allan yma nyn, a mae wrth i fod. Na ni'n syrbio fo ar y funud, mae o'n brysur efo'i farbecue. Ydy, mi o'n yma yn ganol y tân a'r mwg yn gwneud barbecues i bawb sy'n cael o heipio ni, a mae yna hefyd cysadliaeth i gael ennill Chris fel rhan o'n arwlwy ni ar y stondi hefyd. Reit, o'n i'n ôl at hynny yn y manta. Be di'r diwrnod porc ma fory? Dwi'n apresu iawn i ni, so dim wrth yn ddiwrnod porc i ni, a mae gennym ni Scott Gwynell yn dod ato ni fel gŵr gwadd ar y stondin, a da ni wedi gadw Scott yn brysur iawn. Yn y bora, da ni wedi gwneud cysadliaeth posh sausage, da ni'n gael efo. Ydi o, posh? Posh sausage. Dwi'n feud o, ie. So mae gennym ni fwtseriaid wedi dod a hoff selsig nhw, a da ni'n cael cysadliaeth efo yma, a mae Scott yn ddiddewis i ffefru nhw a mileni. A wedyn yn y pnawn hefyd, mae Scott yn mynd i gwcio yn erbyn y cogydd Luke hefyd. Felly mae yna hwyl yma fel arfer yn does, a mae rhywun yn dysgu, a mae rhywun yn cael blasu, a mae jyst mor brysur yma. Gawn ni styrbio'r dyn yma wrth y tân, Chris. Gen ti eiliad? Oes. Ti'n iawn? Chwisto ma'n e. Beth sy'n newid, de? Ie, ie, tân y mwyd, bod rhywun. Beth gen ti ar y tân heddiw? Cigoen Cymreig, cigoen gorau yn y byd. Daisio fyny, dy bach o sexy rub, blend fi o spices. Dipyn o be? Sexy rub, dwi'n cael deud yna, ynddo. Ie, tân y mwyd. Yeah. Beth gyn ti'n y sospan ta? Di bach o menyn, rosemary, tos reit fewn hwnna. Top tip. Beistio wedyn. Waw. A ia, yeah. Flavor, ia. Yeah. Ysgwyr amdano flavor fel da ti dal i. Dylio ar hwnna. Ie. Yeah. Ie. Yeah. Wyt ti'n sylweddoli bod pobl yn gallu dy ennill di wsos yma? Do, do, do. Mae hybu Cig Cymru'n pimpio fi allan drwy wsos. Ie. Just, ie, dwi'n rapi stori ti rwy'n ei gwcio, jyst slong maen nhw'n llon ffridge o seidar, ie, mae'n we, ie. Be sy'n rhaid iddyn nhw'n neud, Medi, da ti'n draw yma, ti'n dweud? Be maen nhw'n gofyn neud yn mwyn ennill, Chris, ti'n dweud? Gael ennill, Chris, da chi angen yn syml iawn, dod yma, llenwi y cerdyn yma, rhoi dyn y blwch, a maen y gyfle i ennill, Chris, i ddod i'ch tu chi. Mae'r ciw yma, sbiwch y bardd, chi barod am y bwyd, pryd fydd yn barod, Chris? Pedwar Ie! Mae'n rhywbeth y gwylanod yn dyn! Ie, ie! Unwaith o'r bwyd yn mynd, maen nhw wedi'i fynd fyd. Sy'n neb yma i aros i siarad o fi. Jyst maen nhw'n fynd bwyd, ie. A ti yma bob dydd? Bob dydd, ynddo. Bob dydd. Arferchol. Hybu Cig Cymru. Da iawn. Lyfio fa. Ew, mae'n boeth yma ymlaen yma'r gwaith. Mae yna hwyl yma bob blwyddyn, ond mae rai fi ddeud, da ni yn methu un person, Lenny. Ynda, mae Elwen yn ofodus sydd yn cwcio i ni, wrth gwrs, wedi torri garddwn. Felly mae Elwen adra, so helo iddi. Helo Elwen, a da ni'n gweld isio dyn ofnadwy a brysio wella. A diolch i'r fain chi, Hybu Cig Cymru, hwyl, hyfo. A gan i wbod, pryd o'n i'n cael gwybod pwy sydd wedi ennill o? Ar diwedd y mis, gwych. O, diwedd y mis, na fo. Dewch yn llu, felly. Hybu Cig Cymru.